Man pe me kelo diversion wangeyo lok ma ocek i caa-ni tye i kom ladit lok kom baby dalbin ento ka wiwa opo lok ma bene obino cek kong obedo i kom lok pa Lok ma kwako i kom latin acel ma kilwongo ni Onek Alfred ento kombeddi caa-ni bedo calo wi dano weng dong owille i kom ladit Onek Alfred ma obedo latuk odilo acel i lobo Acholi kany Onek Alfred kono ka wi dano weng po Obedo dano ma kimako i India i allegation ni kimako ka cato jai nyo ni ga ma balo wic atika tika-ni pole kiwaco ni cocaine co lok kom onek dong cocok Ma naka i dwe me angwen nino 12, ngat mo keken dong pe oloko wa i cawa eni. Lok kom oneko ling tik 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 update mo keken pe ki bot ministry of foreign affairs update pe ki bot activist update pe ki bot family members update bene pe nonge ki bot Indian government news lok kom oneko ling icwic. Resolution mo keken ma family members oloko iye lutela ma tye concern oloko iye Resolution ma kitye ka updating ki dano so far bene pe tye. I India dakika acel acel weng dakika acel acel weng makato nongo cases maromo gin aye 21 kitye ka medone i kom case backlogs ma myero kikur ma nongo mere kicwali kong i remand ibedo mere kunu. Ki dong i India within 24 hours ka ci pe kingolo cik ki pe kingolo kot i komi nongo myero kicwali i remand. So gin ma ageno i caa-ni ka ci inen Lok mo keken peya kingolo ma ageno kit ni pien nen calo ka onongo kingolo onongo pe famili owoto dwongio ka ci inen pud tye kito ci tere ni onek tye i riman tye i okol ka limo can i okol i riman en i India i gang buc kunu. Procedures tye ma ka kitimo ma lawyer pa oneko ocung matek-ki ci mogo Indian government ye ki konyo onek through en cik me law ni eni kiromo ngolo en fine ci onek dugo bedo gang dok medde ki kwone mukene ento gani weng update pe. Lok kom oneko ling ling mo ma abiko ni ka ci omedde ki kit lingo nio matwal ci i nge mwaka mo dok wabicako koko nek kit watye ka koko baby Dalvin pien yang con wiya po ma akwano layibi lok kom baby Dalvin kong ngur ngur ni otemo lyeto manok around 2015 now almost 10 years this is 2024 almost 10 years yaka dok lok eni owero mwoc ma tye ka kato woko ci inongo ni wan macalo kaka Acholi omyero pe wa giving up i kom ga mogo ka pud peya otum omyero pe waweko Oweko dong atye ki lapeny acel keken ma aweko ki dano weng ni, dong mono wiwa owilo i kom onek Alfred piene dong anyimme kit ma leb munu waco kwede ni tye ka hanging in balance lagamme ngat acel acel tye kwede i wiye an apwoyo.